uyu mwaka rero uyu mwaka sasa nambaye umutamano w'ikivugishwa back in my office. Nimevaa kanzu ya unabii nagarutse muri ofisi yanje. Desea kuzaba ari umwaka wa prophecy na prophecy. Itakuwa ni mwaka wa unabii na unabii na unabii na unabii tena. Tia mikono juu. Vugame nanje mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndashaka kuvuga cyane mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Vuga cyane kuruta mugenzi wawe mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ivya maso yanje atari bwabone. Yale macho yangu yalikuwa hajaona. Ivya matwi yanje atari bwumve. Yale masikio yangu yalikuwa hajasikia. Nivyo niteguriye. Ndio ninajiandalia. Daudi yaravuze. Daudi alisema. Uyu ni umunsi. Hii ni siku. Mungu alinipa. Kugira ngo ndaunezerere kwemo. Ili nifurahie ndani. Nanje ndavuze. Na mimi nasema. Iri ni choro. Huyu ni usiku. Uhoraho ampaye. Bwana ananipatia. Kugira ngo njabuke. Ili nivuke. Kugira ngo nsinde. Ili nishinde. Abazizera tukoma karuro kenzi. Wanaoamini tupige kelele za ushindi. Jalema na shaga. Shira ibiganza hejuru. Tia mikono juu. Ayo maboko ndabona Imana yagiriye neza mu izina rya Yesu. Iyo mikono naona Mungu anaitendea mema kwa jina la Yesu. Turinga. Tukiwa hapa hamwe n'abadukurikirana ku isi yose pamoja na wale wanaotufuata dunia nzima. Nabatangarije yuko mugiye guhura n'ijoro mutazokwibagira kugeza isi zora. Ninawatangazia kama mnaenda kukutana na usiku ambaye hamtasahau mpaka mwisho wa maisha yenu. Turinga. Tukiwa hapa n'abadukurikirana ku isi yose. Na wanaotufuatilia. Nabatangarije yuko imiryango yacu igomba itabagwa muri rino joro mu rugezo ruri hejuru. Ninawatangazia kama familia zetu zinataka ziokolewe. Mugiye guhura n'ijoro mutazokwibagira kugeza isi zora. Ninawatangazia kama mnaenda kukutana na usiku ambaye hamtasahau mpaka mwisho wa maisha yenu. Turinga. Tukiwa hapa n'abadukurikirana ku isi yose. Na wanaotufuatilia. Nabatangarije yuko imiryango yacu igomba itabagwa muri rino joro mu rugezo ruri hejuru. Ninawatangazia kama familia zetu zinataka ziokolewe kwa usiku kwa jina la Yesu. Kuva bagukesheye amajoro. Toka nyakati walikukeshea mausiku. Bariko barakinda kugira ngo ntugira ushika. Wako wanakinda ili usifiki popote. Rino joro ngomba ndagukorera ijoro cyose mu izina ryawe. Usiku wa leo nataka nikutumikia usiku wote kwa jina la Yesu. Abagukoreye amangete mu ijoro. Waliokufanyia vya uchawi usiku. Bagiye kwicuza ibihe vyose nimba bazobandanya babaho. Wanaenda kujutia nyakati zote kama wataendelea kuishi. Ai profesa. Ndakugishijwe. Iri ni joro. Ini usiku. Rikugururiye ubuzima bwo kurota neza no kwerekwa. Inakufungulia maisha ya kuota vizuri.